Өте күннен күнді көрәтшілер бит. Мұсыстыр хүлбе хеттіс күнігер тұхынша 900 хүлбе кесіллаққа сақа сире автономияны ұлымбыт күне болар. Онтын бұ олу күрбі жанлар бұтыттын бейдестері Блатына Юнускай. Бұ Блатына Юнускай атын үйеттер сылтын бәт әлбәқ өйді бүннік бар. Онтын жі бігі ұстар бөлік бүт бүгін бұ Сергоджан кезі болуыса кәкелен тұра бұт. Бұ памятник туғынан бігеға бүгін кәпсияға Блатына Юнускай атынан сударствынна литературный музей научный үлігіде Юргияна Викторовна Халгаева. Жа 17 сыл аннара өттігер бу памятник бу балоса көтурбутай де бу тухунан. Жа мутер серге битер билгиндер якка. Платон Алексеевич Оюнускай бу лакан сүдү барытыгар бастакы хагалабыт кехебит болар. Кине литературага боллун, тылга боллун, суруячылары союстарын терейгі болуын. Жа опсайынан тоққа барытығыр самай бастықы инегі кәткеға әті. Онан кенеханан бұ хамай құрат кенегер памытынник тұрбыта олыс үчіге. Икі тұхынша үш сылаққы ойынысқай түрі әбіте сүйіз уан сылығар тұрбыта әбіт. Ору бұны хәтеніне 11 күнігер. Хәтеніне тұн сөрін хоғыс күн боллағады, тахаржы тымны жыбарда. Оны ол дебекке куарат олоқтоқтору бары тоғурхан аннян хайдагыры өрөгөйдөн уруйдан айкаллан бу памытыныга аспыттар эбит. Бу памытыныг хабыллан турбут эбит. Ону сабытын аспыттар эбит отчолорго республика президенти Вячеслав Анатольевич Тыро, Платон Исимович Оюнускай кыга Сардана Платоновна, онна народный хурячыбыт Николай Алексеевич Лугинов сабытын арыйбыттар эбит. Ол кэнэ жа уоту тыктар быттар прожекторы өрү өрөгөй бөгө болбут эбит. Отон бу скульптурда авторунан болар Петр Алексеевич Захаров. Кини бэйэте народный художник, искусство үтөлэх дейтэлэ. Опсайнан кэбэйтэн түрүттэг абит, оннатон бэйэте үрэгэнэн художественный үрэгтэг булбакка кини университетка историческа халаны битэрбитэбит. Инегэнэн отон мәнеттен ұлары оңырбатоқ тұппатақ олық әлбәқ өйттен ханаттан өркемге топкүйдан оңырдағы де бұманы, бұ скульптураны. Петр Алексеевич Захаровқа бұ ұлақан сүді памытынығы оңырбатын еген Оюнускай атынан хударыстывынай беремені бербіттірі. Бұ береметтен литератураға, искусствоға сыгыннағы архитектураға, сыгыннағы жонларға берелер. Негінен дұттан бұл памятник бігеға анығы кем жонугар. Бұл ойынысқа ген кемей туғы оңыр бұтай жасақан ротын туғығар. Ден улахан суалтаны ұйан керден тұрдағады. Онан ағын ехәтші қандық бағарар маңына саңа кәлбітке. Бұл ойынысқа памятнигін көрдіғіне кіне кемін туғын білекті. Онан Платон Исимович Оюнускай бұл бігеге самай кен тұттар. Кіне атын қаянда атықта, қаянда білекті әкпет оғы тұттан қырытығар дері. Оттан әте скульптор бәтін туғынан әтікеннігер бар ойу сұрықтар дақты олон қоттын бұғатардығылар. Оттан Оюнускай кіне күрі ағыс сағаттан олон қолуыр еделі әкден ақтылылар, ақтылылар. Иннегінен ұттың кені бұ бігігіне білінгәңі дере сірдір, ұлықан өте олон қонан хебәстен ұлықан мега проекттар білігін, проекттар оңы ұлалылар. Иннегінен бұ кені құры бұт 35 тұғыншыттан таққастыр қалағы олон қоты білінгәңі дере бұ сақан ұротын үрдікке, сырдыққа кәреға сірдірден білебет. Оттан Оюнускай оны барытығыр бастықы болағады. Кені құрыячылыры түмпіте, хойуғы тәрген, бастықы бірдседәттен. Сақалартан бастықы тыл үрәқтәғі, кәлі-кәлет, тоқ бар өйін ханатын, күйін көдеған барытын институт тәрген, оны әдір жонлары түмен сақатылын байын, фольклорын олың қотын өретері үшін чері сағала бұта. Әдір құриятшыларға көмілес бұта, сүбәлі рамалы өреті. Жәдіндік әттіқін ға әлбәқ бұ, онына ғамай хүріне максимум осаптағы күтті, Степан Василиптағы күтті, иннік әдәркен ұтшаттары күтті түмсеннер бұ құдарыстыванас, аптономия дені бұ Сибир нұроттарғыр бастықынан
маннык улакан республикан төрттәбитер. Оттон бу арҗыникедзе бароса балосатыгар турардагади. Бу балосаттан оюнускай эдер хаҗан кине үрене хаҗан учета семинария теор үрене хаҗан октябрь революциятен үре категорисе биттере. Онна те полицейскай сылнайдар Эмилиан Ярославскай, Серго Жаникедзе, Аханянскай, Георгий Петровскай курдук полицейскайдары кескелле ханаларын бу үлехет рабочий жоннор бластерын тургурдан буманнык туго олоктабыттыра саңаны жоллоо колок тугугар сананы 1934 жылдагы бу сака театры тирлибите онно тон оюнска име аймилар турдага ди кини тун алганнаг нурдак туярма коден аймита турбута антон нургун баатура турбута Четвердик кине аймнилра эме туран бу оюнскай кине атын сүгер. Оттон онна ол күн бу памятник аһылбытын кеннеттен общественнас оннаттан олоктоктор корот олоктоктор манна үрүлэк муннык аһылбыт эбит. Четвердик ол күнтен хагалан күн бүгүнгәнге жере беһи оюнскай төрөбит күнүгер манна келен мустан 11 часка тыннак себекти уран онна тул өс эттен скиннер аймнилрын ааган Куракыры бол бака бүтін республикаға кене атын арттан, кенені кірестен ағыр ұтып еспет болар. Аны білеген бігеге ұстар бөлек бүт блатын Юнускай атынан ұлысыға тиек бет, онна яндық бұд. Аны білеген ұты бұжа күскай корап бұд келбер кейінегер бар. Кейін ұлысы болар болар деп ереме. Блатына Юнускай атынан ұлысыға бігеге жабы. Жабы ұлысығатын арас үйрек күхата спортивный комплекстар балар. Жабы ұлысыға сыллаққа төріттен бетін тұхынан Юргияна Викторовна бігеге қабілігіндер еға. Отын бұ ұлысы 1900 бігін сетті ғылаққа кетбеттен құрыйы біттір әбет. Атан Платон Васильевич оюнускай сырдык атан оротугар тыгынча 900 биган десалака аксыныга 15 аксыны 15 күнгөр оротугар төнү бите. Жа итинтен ула арас хамса ханнар кини айымнылрын бешеттен норокка терди кини тугунан кепсетилер муньяктар болталан барбыттар. Оюнскай хырдык атан оротугар төнү бүтүн жон хергене улус Уруйдан айқалан, үйерен, қайдағыра көрсібіттер, үйере көрсібіттер. Негенден тұм бұ ойымскай атын бер біттерер ұлықтоқтыр, олыс үйердіктері дей. Хатын Платон Васильевич ойымскай білер біт күрдік кені Москваға бір қолын сәбет әттін үрдікі хебе депутатынан талылан мұнияққа бар бұта. Ол онына кенеттен Пионерская правда кагыт корреспондентна интервью улан турдага бетсет. Ол онна оюнскай хамай ол битеге интервью тугар эттебит. Мен оттан бу огого учакка элбеге үгүһү оңорум. Окурду жакускай куракка оголорган аллах таз дыбарыстар тутуак бут онна оголор үйрөнмек. Үйрөнөр эре бул бакка сайдыктыра, үйнүктүрө, жырыктан ыктыра ген эттебит. Тон иннегенен оттан бу көрөрдү курду бу Оюнскай атынан музей улусыга хамай биһи Максим Киреевич Мосов атынан үрекпит кыхата бар ди. Оннотон бу өрөгөй туга спорт дунду барыга бар ди. Эмнеганан Оюнскай этен кириспит эбит. Бу хайды хамай ыччаттан оготтон киннерге ушугай условияны тарийдакпитине эме манныг сайды барыга республикага дебите. Кырджып тагыны бу манныг бар. Колорбу көбү көрөрбү курду бу майттоуна жан турар. Бу жебит ойогогор бу олон кобут жаройдара тураллар ди. Онда ол самый тубле осколабыт шамай осколата турар. Тикердик самый бу кийимитигер улсабыт кийнигер бу хайсабыттан чугас бу манны хергеле кайын манан барар болактар ди. Онда самый кини атын дербиттере олус хепте агабыт. Онда жа кантан каны кайгыдылы сагаланары. Отын бу улса те октябрьскай улсаттан хагаланан барын ол мостага жери эбитте. Кылгас согус эбитту. Жакка. Кылгаста болдулар бу биги кенчери чаппыт сайтларгар тон арас үрөк кагалара
бумантан, бугулсаттан хаваннар боллахтара ди. Манна юэрэ кылан, бахлан, тахсыр боллахтара ди. Ондык болар боллага жа. Ону барытын өте билбит, көрбит көрдік бу. Ол кем, ол бир аттыгар бу кинеатын улсага барыта. Түмүллі бите дияқтар. Ковра бу дуроб яғыла ди бұйыл. Бу дыбырыс. Килейн қалайын эмейте шугай бағайды. Ханнеганан жа самай эмей дуроб ябыт боллага ди. Ого үтчат мантан үнен сайдан. Эттін сейлен хайындаран. Өйін ханатын ұлғынырын болмайды онаға қолы бірақ, ұлғын таңыстықтыры, ұлтақсыр болдаға де. Барыта концепция құрғып барыта ұлғын. Ей, барты сетімне құрғын. Онтан білген аны бігеге ұстар бөлік, бөт Блатын Аюнусқа атынан сударыстырынна литературнай музейгер барық бұд. Онтан кене атын үйететіге бәртәлбәк өйді бүндіктер балылар. Ол тұғынан салғы кірсеға. Сырдыгатын үйетітерге білен тұрар беге үлі үйдабыт, бұлырын құлыбыра түрәбік күнін көрсе конкурс білдер бітпет, оны бүтін ұлыстарттан олық білбәт көлбеттері қартысқанын фотоконкурс әті оғыларды лақаттарды күтті бұттары. Оттан беге музей бітігер білен тұрар орынық наға үшейдік саны қарыстыр экспонаттар бұп балылар, оны амбастан Платон Алексеевич Аюнускай тыннағыр оңғылы бұт, қарындағынан оңғылы бұт мәтіреті бар. Ол мәтіреті беге төрәбіт күнігер манна түмсі болығына қаянда ақтан санаңа аға бұт. Себекке жөрбәдің барам, памятнігер ұрам барам бұт. Онына тағарам бұт тұрор атчы бұт. Еті сәкенің 11 күнігер дей. Ол үшігай бағай. Тока еті мұнығар қыратық сылақ бар бұд. Оқынан баран бұ 34-35 сылаққа оңғылы бұта чоғыққай 6-ні өй. Еті сыпаралара қыратық маңдық үшілден қалдықтар. Оны сұрый бұд, бұл мәтерейті сұрый бұд, саға білдер құдығыныға, народнай құдығыныға Петр Петрович Романов. Петр Петрович Романовы Платон Алексеевич Аюнускай олық әдерір дағыттан, қырыр дағыттан білер әтті, наға таптыр әтті, дәбәлі ринген әбіт білі туық наға чехінәй, наға күрчіксіт, оны қияхан көрін әтті ақтыларға бар. Наға жүгай қарықтақ, оны наға күрчігінан күйірер дейді. Олата 34-35 сыллаға Платон Алексеевич Аюнускай самай үшігай кәмінерігер, білі кандидатскайын көміскүйір дөйдетігер төнер институтар ер ол кәміне. Оттан Петр Петрович Романов Москваға үйрәметі құдолжынек боларғы болады. Оның ғыдден түмсүйлерген ғындағаны Платон Алексеевич түгін мәтіретін оның мер ұғыдабды дем бар. Оның бұ мәтірет бітін наға сөбілі бүт, наға астына бүт, наға қарысты бүт. Оның тұран аны самай бұ беге манна көрсүйлері тәрияйтші бүт. Платон Алексеевич Аюнускай атынан лауреаттары. Үңіран кенер көпсәнерін, кенер күтті құру күтті әйті бұланынан музей проекті дейқпі ғапда. Онына мен самай бұл сөбілі бүт тоқ болыға де. Лауреат ұзынаға, антықаларын наға жөйдік астынан қан кәтен кәләтшілер. Оны әме историетін өрәпіп бүт бұл әскейін болығына саға шулу графика. Валериан Романович Василев оңыр бұта біт. Тіғінші 906-16 ғылттан бұ ұзынақ тұттарылар бол бұта. Бастығы олық білдер бігі кен тұттар график бұт Афанасий Петрович Мұнғалап. Аны бұ бігі музей бұт. Бұлырын біле мұз ұстар 17-тігер беген сағын тол бұда де. Оны олық арылларғар бұ Платон Алексеевич Аюнский ден чеканка панно ұлақан әді екі сәтәскі бар, ол оңғылы бұда біт. Ол әме аптардарын барадан бұл бұппыт, өрәп біттет. Бұ кенелер қолыбыра әлләй Семенович Сипсе, Владимир Семенович Карамзин, Степан Никифорович Петров. Бұ екі саға сірі барыта кен тұттар аттарын аңдайтуға білілер графиктар бұд. Оны күтті бұ әме Россияға ады ұлғанлық білі біт мұшыт. Әргетші таланынақ Степан Никифорович Петров болыға дейіп. Аны құлы бұра әді бұ
это музей битгар бы стены битгар ойуладан турар. Синне мия эллэй сипцеп Владимир Карамзин эмия кинелер бо олонкону Нюргун Батуру миликинегага оңор бут графиктар бут үлелері. Это шыканка бутын эмия наха астына бут. Оттон ойунускай хүрдэг бэте сударыстыбаға үлетін кытты бо айыр үлетін тенге колбон кыйы кото тутан үлелебит. Оно бо чеканка кордерер. Бо чеканка ойутугар беги коребит ойунускай хурк берюет утанолорор. Кинин ха тургандик токкуйтуребит, кинин ха тургандик берюенен суруеребит. Ол тухнан бидде кыха, ипит кыха Мария Николаевна Алексеева, кини ахтан харбыта музейка кирен олорон, ойунускай берюетен тыха ха турген болачолок. Куду кайдык тургенник хурьер эте ден. Ойынскай ол курдык кене айырлетін 10 хэртті халлақтын хағалабыта. Оннаттон эте үмілерін бұхыгар әлбе хаме айымнелары суруен қалар бұта. Ол курдык әруел кәрехе, Карачас, Улу Куданса, Александр Македонскай, оны хүрдэй халбе қоханнару хурьен қалар бұта. Эте барда кене олоққо үчүгэй олоққа кэрэ олоққа жону сэрдир, жону кынаттыр. Олоқ үчүгэй болу ден санааттан сұруйдағады, ол тухынан атын бұ кене өйін ханаатын тол көйін көрдірер бұ чеканка бар, Николировны сталтын оңғылы бұд. Онны көрер біт күрдік кене бұ себеске бұлағы олоқ тоғына, ағы әрегер ғырданскай хәрей темеді көстір, олоққа көстір, жетінде баратын кене хұрыққа анан киллер бите биха бу улакан кини султалах аймилргар. Оно бихе музей бит арлыгыттан самай эмне келер барар көмөлөр догор бут билен турар академик Афанасий Николаевич Осипов бите он ол бу кини отчетагы кемге тынчы тогусу сетте он сетте халака олата октябрь революциятын 6 жылгар бу улхан долхан материету оңор бут мандык материет бирере бу мандыгы бут эмне выставкаларга Платон Алексеевич юбилейгер көрдөрүлдү биттере эти Олахан музей гэгэн баран көрдөр бүтбүт, мантыгы бізін әмей наха сөбүлі бүт, тоғы тәтәққа төхөтін дәнігер революцияннан, революцияға Платон Алексеевығы революцияны күтті қайдақты күнен нарар баққын. Онан бұ итікемгі хұрылды бұтынан бұ күгіл фоннақ, барыта қайдағары наха үшігайдік іти тугу кеми, онна Платон Алексеевич Оюнскай отчетогу дербен дарбаан күннерин барытын наха чөйдік көрдөрөр бартына ден сын алы бүтті. Аны Платон Алексеевич Оюнскай сүрдәгін бұ Эмен родной художник скульптор Петр Алексеевич Захаров оңырыр ретте эти биһиги кирер битигер тақсар битигер дара болохор тиэхэ барар битигер че вай биһи бартыбыт тен кэпсэтэ хэджар кене бу оңырам баран вообще наха үкчүгін оңырар қайтақтағын әлбәк улу жон оңыр бұта сүгірер сүйді жоным ден кене аттыр ете оны бұ қайдақ бұ ойымызға метриетін оңыр бұтуын қайдақ ондығыты өр тұрорылды батаған еген ондығытын ақтыйтыңын бар қағыққа да құрыл бұтыңын бар отты оны ете тоққа бұлышып бұтығар топтаға де ұлақан екі тұхынчы үсіллаққа оңыр бұт памятнігі. Платон Алексеевич Оюнскай томбо союз үрілдегітті неген қайдақ әрі наға күні мәтергеті қолыбыры ұрыт революция күні. Сәтіні сәттестер күнігер инин барытыгар онна элбек үле оңоғылар боллаға де. Окунан баран бәйлерін туох ис сүрәктәрдән ийен сүгүрген туран оңор бут үлелерин көрдөрүпүн багарабын ол амбастан бу Федот Макаров кене трагедия поэта ден наха сүрдәг үчүгэй картынатын беги манна выставка одной картины ден музей битгер турора дибыппыт онтан Платон Алексеевич Ивлеигар тоқа олахан камдыракмекке мете художественный музей выставка тегер онны мне турбута бар наха соқ бүттері, мақтай бүттері. Отто қомайу ғығын білген үп қатшы тейбәк болан бұ үлі музейге керектәғі үлі қағайынғар бар. Аны
Икетинча уонага саллаха мия юбилейга да сетенью тоғыз күнігер манна бихеха бұстап каралыбыта. Скульптор Сипсеп Василий Яковлевич кена онтобут бұстапка бұтата оға күйірді тұрара дейін. Ито оға бұт бұ манна тұрар. Ите мия бихе музей бітігер білден тұрар оңғылы бұтаға. Окунама бихе ол біттен наға таптығы бұт. Онна республика, конечно, бұліне. Мия Василий Яковлевич ананың орбута сақа театргар. Онна хеге білергі пулу. Кене инник оң орбута гипсеннен. Оно гипс ден үйетті хуақ ден. Олеген олақ амия сүраған бағатынан. Баратын бейті ойынан бұ үліне оң орбута болыға дей. Ол амия еті делғаты бұ харылы баққа. Турар, ол мне хайдар хумалталак, он симбир нехлене даганы, коротолок тақтары даганы билектары надо демин эти капсибинди. Та вонна кас бирди хартыскатын, кас бирди эти канна бар памятник та болуын, холобра чураптыга оюнскай келеденнер тыхынча тоғысу соту талтахулаққа тух трибуна орбуттарын, оны мне жоннар бейлерін сайлыққа тұрарын бейлері түмсеннер, аймақтар, мне оны наға шүгейдік сүргіп біттер етті. Те итінік күнан беге мне еті бір үлебет бір қайысқа та дейкіп, Платон Алексеевич Оюнускай ата қанна үйеті тілі бітін оны қомуе бұд, оны білден тұрар бейбіт, музей бітігер бәрі мне береті біт. Манна мне мошот, Алексей Васильевич Федоров, мне бюст тоңыр бұтеті, ол мне гипсе. Атын білген оны мен келебетім реставрацияланықта қыратық. Ол хоннық бюст только туақ танированнай ден. Мне это художественный музейгі бар, юбилейгі тұр бұта. Енеге аптара сүйгі әтілі хүлді бұтеті. Ол ете Алексей Федорович Федоров, ол мне ұраты таланнақ. Народный художник, скульптор. То он нам на ахтанах Канада холобра биеха олсуак биеха Кулаковской биухабар онна эти оюмской этилдер боллагана кихи барте билер мия памятника эти халамнайга дойдутугар бар онна мия биеха бирулета бар скульптор бут сакалартан бастаки үтү бирактак скульптор Семен Афанасьевич Егоров болып бұта. Ете мемін санайық барсын бір қолыбыра таттаға, қорат жоны бары сылдалылар, сүгірелілер, онына мен құрдықтырына мен оны бұ Семен Афанасьевич Егоров күгіл үреттен қаңылас сірттен түрікті ұраты таланынақ ұлыған ұлу талан оңыр бұт үлеті ден. Білектеріне мен ады. Ол еген еті кем оңыр бұтын, қалған бігеға келбетін, оны барытын бігеге өреті біле жоңы капсиға дейбіт. Платон Алексеевич Оюнускай сүді атын бұ бігеге музей бітігар арас экспонаттар аттаталар ол күрдік бұ еген негітігер көстер сұрық сұттура стол. Отын ол кемнегі остол болаға де, етсікка тұрбұт Турбута ден әтәтші Раиса Терентьевна Аммосова. Манна чопчу ойынысқой олыр бұт үлілебіттен нәе әтәтші тасуақ, олғының баран онына оробына ерсікка турбута біт. Оныттан әті чернилінай, бронзавай чернилінай перебор әті ойынысқай генеден әтәтшілер. Платон Алексеевич ойынысқай 1910 ағысылаға партия кәкетегер келбіде, кене отчыларға хүрбе бесі астағаты. Сүрбе бір хылаққа Губревком председателя, онтон сүрбеге кылаққа совнарком председателя, онтон хүрбе усыллаққа центральный исполнительный комитет председателя. Эти курдук улахан дуғанастарга үлелер кемегер, кене эти ятсикка үлелер кемегер кемин көрдөрер бехе бор бириме экспонат тахпыт, бу серкиле турар. Бу серкиле көрөргү курдук Олыс интерегіне үшігай бағайы, сейдерай бағайы, онына те етсіктен, онына 1932 сылден құрыптақ. Отын ханатық бұтына бұманына әлбәк кеге отчыларға көріне настаға де бәлерін мәссіндерін ойынысқай ұры болбаққа, чытағы ойынысқай доғаттыра, атастыра, чытағы кемге үлілебіт жондыр бары де кейден көрінен, кепсетен-епсетен мәссіндерін көрінен астақтыра. Ол еген олыс әме олталақ болыр.
о курдук оттан оюнускай бэтин кемигер эме Москванан онун манан куратнан хайдылахырдарынан хыттага де нигенан саха жонугар оттан седерей седерей малы салы эме нада боларын эттага де Күндік өрәтшілер бит, жабы күрдік бұжа күскай, бейріге, әйгі бүгін Блатын айуын ұскай, бұ айар үлетін, оннатын кенені, кені сырдық атын үйететтер, бәрт әлбәқ өйді бүніктер тұстарынан бүгін бір сестігіт. Оның қамин бағары әметі бұ Блатын айуын ұскай атынан литературна сударственной музейге келен сылжын историяны кытта берсеңден эханан үрелетибит Евгения Арьянова, онын оператор Александр Жуков. Аныгыске фирга көрсек қадери.